A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux meih zaangc haaix dauh oc, fai meih zaangc haaix nyungc zienh. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac gorngv, juv-dorn njungx maa-deih. Juv-dorn njungx maa-deih se benx yietc nyungc waac-beiv. Juv-dorn se faix nyei orqc, liuz maaz se hlo nyei, hlang nyei, henv nyei. Juv-dorn maiv haih zoux haaix nyungc bun maaz, mv baac ninh haih njungx maaz nyei deih. Maa-deih se ninh mingh yangh jauv, ninh mingh tiux, ninh caaiv liuz haaix norm dorngx, ninh maaih ziangx deih nyei, liuz ninh deih yaac faix nyei. Mv baac se gorngv beiv juv nor ninh gauh hlo jiex, henv jiex. Mv baac juv-dorn haih gaamv duqv njungx maa-deih nyei orqc. Mbuo Mienh daaih daaih beiv gorngv taux fu'jueiv dorh domh mienh daaih zunc nzuih, heuc domh mienh tengx mbuo zoux naaiv zoux wuov, gengh zien ei mbuo Mienh nyei leiz. Fu'jueiv se benx lorqc faix nyei fu'jueiv, benx lorqc faix nyei mienh. Mbuo horpc zuqc fu-sux domh mienh. Mbuo horpc zuqc tengx domh mienh. Mbuo horpc zuqc bun domh mienh zunc mbuo zoux gong. Mv baac mbuo aengx daaux nqaang mingh zunc domh mienh. Ninh mbuo gorngv taux, mangc gaax, zoux juv-dorn njungx maa-deih loh, bun cing gorngv fu'jueiv zunc domh mienh wuov nyungc waac orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maaih guangc ninh nyei mienh, bun bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sux. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv tengx Ziouv. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuox Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maaih guangc ninh nyei mienh, bun bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc sux. Mbuo nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, maiv hatc maiv longc haic, Ziouv yaac maiv hungh lingh camv haic. Ninh nyei mienh za'gengh maiv zuqc gamh nziex naaiv baamh gen nyei zeqc naanc nyungc-nyungc. Maiv gunv Saadaan oix zanc-zanc zaengx kouv daaih hlopv mbuo, gunv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv mbuo Njoux Ziouv. Zaangc Diex za'gengh tengx. Ging-Sou gorngv duqv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv maaih guangc ninh nyei mienh, bun bungx nzengc hnyouv bun mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex za'gengh haih tengx mbenc zuqc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ceng Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv se benx Ziouv ganh gorngv nyei waac. Ziouv ganh mbuox ninh nyei baeqc fingx, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Cuotv liuz maiv zaangc ganh dauh zienh, dongh mienh nanv daaih, mienh doz daaih, mienh waac daaih, mienh zaangc daaih, mienh dorh jienv daaih douc nyei wuov nyungc zienh. Cuotv liuz maiv dungx zaangc naaiv nyungc zienh, mbuo ganh yaac maiv dungx zoux. Maiv dungx weic mbuo ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Mv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau fai yiem ga'ndiev ndau-ndiev, wuom gu'nyuoz nyei yietc zungv fangx zeiv mv dungx zoux. Mv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc ninh mbuo. Weic zuqc yie se benx Ziouv, dongh nzaeng meih mbuo. Yie se benx dongh waac dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Yie dongh waac zuoqc meih mbuo yiem zoux nouh nyei wuov nyungc deic-bung cuotv daaih. Yie bungx meih mbuo yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Yie dongh waac tengx meih mbuo, mv bun meih mbuo zuqc yiem naaic zoux nouh. Se gorngv meih mbuo yiem naaic zoux nouh, ih zanc mbuo zuqc zoux nouh weic zuqc mbuo nyei ong-taaix yiem naaic zoux nouh. Zoux liuz nouh, mbuo cuotv seix, mbuo daaih benx nouh nyei fu'jueiv, mbuo zuqc yiem naaic zoux nouh. Se gorngv ih zanc yie mv dorh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, mbuo yiem naaic zoux nouh nor, dieh hnoi nqa'haav hingv mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faatv cuotv daaih, yaac oix zuqc nzipc jienv meih mbuo nyei gong yiem naaic tengx ninh mbuo zoux nouh. Zoux nouh caux benx loz-benv fai benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh yaauc jiex? Mv maaih haaix dauh oix zoux nouh zeiz nyei saah? Mbuo mienh naaic juangc jienv dorngx yiem lauh, mienh zunc mbuo maac mbuo zungv haiz maiv oix. Lengc jeiv mbuo i hmuangv nyei mienh, mbuo gorngv mbuo maiv ceng-hlo, mbuo gorngv mbuo mv oix zoux longc jienv nyei mienh, mv baac da'faanh meih nyei nqox zunc meih, maaih dien nyungc yaac heuc meih zoux, maaih dien nyungc heuc meih zoux. Zunc gau meih haiz jangx duqv nyungc ga'naaiv daaih mv duqv zunc meih nor, haiz jangx ninh maiv haih yiem nor. Meih haiz hnangv deix nor, nzunc baav mbuo ganh hnyouv hnamv, nzunc baav mbuo nyei waac zungv cuotv mi'aqv. Yie mv zeiz meih nyei bou, yie mv zeiz meih nyei nouh, mbuo zungv maiv kangv, mbuo zungv maiv oix. Zoux nouh nyei maengc kouv nyei. Gunv mbuo nyei baeng heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Ninh bun haaix nyungc gong meih ndongc haaix aqc, oix zoux maiv oix zoux meih yaac oix zuqc zoux, weic zuqc meih zoux nouh. Zoux nouh nyei maengc se mv zeiz mbuo ganh nyei maengc. Zoux nouh naaic bun cing gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei eix, mbuo nyei oix yietc zungv benx Ziouv nyei. Da'faanh Ziouv hnangv haaix mbuox mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Se gorngv mbuo zoux zuqc waac-kuv Ziouv nyei bou, naaiv se mv hniev. Mv baac zoux zuqc maaih hnyouv waaic, mba'nziu pien, hnyouv mv benx nyei Ziouv, ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ninh yaac mv maaih hnyouv hnamv mienh. Dongh naaiv nyungc Ziouv, ninh da'maanh da'maanh hoic meih, longc qaqv hoic meih, zoux taux meih ganh nyei maengc zungv daaih oix nzengc haic aqv, oix zunc aqv, mv baac ninh mv gunv, weic zuqc ninh nyei hnyouv maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv mbuo baaix nyeic nyei zienh, Tin-Hungh nzorng, nzorng buo biei doic mienh. Mbuo nyei ong, mbuo nyei domh mienh, mbuo ganh taux mbuo ganh nyei fu'jueiv, biei doic mienh. Tin-Hungh nzorng nor, mbuo haih duqv fuqv nyei fai? Weic zuqc fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Lungh ndau nyei Ziouv maiv a'hneiv mbuo nor, mbuo haih maaih haaix nyungc nyei fuqv? Se gorngv ninh nzorng mbuo, ninh njoux mbuo, ninh maiv oix mbuo, ninh hemx mbuo, ninh zioux mbuo, meih hnamv daaih meih aengx maaih ga'nyiec nyei fuqv nyei fai? Meih mingh haaix ndau lorz naaiv nyungc fuqv? Haaix dauh hnamv yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, Tin-Hungh oix hnamv wuov dauh taux 1000 doic mienh, za'gengh benx lauh haic nyei oc, ziex baan mienh. Mbuo maiv dungx gueic njiec baaix ga'nyiec nyei zienh. Mbuo gorngv leiz-baaix hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix, gengh zien mbuo horpc zuqc gorngv leiz-baaix hnoi mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv, mbuo mingh ceng Ziouv, mbuo mingh muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix bun cing gorngv zoux leiz nyei wuov nyungc baaix, maiv zeiz zien-zien nyei oix baaix Ziouv. Weic zuqc gorngv zoux leiz-baaix, se gorngv mbuo hnamv muonc mv joux waac orqc, naaiv se mbuo mienh nyei waac lorqc, mv baac gorngv taux se gorngv mbuo bun nqoi dorh daaih hnamv muonc nor, zoux leiz-baaix se zoux tong leiz. Leiz gorngv oix zuqc mingh gapv zunv baaux nzung ceng Ziouv, mbuo ziouc ei jienv leiz mingh zueiz jienv baaux nzung. Fai maaih deix mv baaux nzung zueiz jienv caux mienh, bun mienh buatc gorngv yie yaac daaih nyei. Leiz-baaix hnoi benx ndau waac horpc zuqc mbuo a'hneiv nyei ceng Ziouv, mbenc ziangx hnyouv, zuov zuomv taux ziangh hoc mbuo zungv oix mingh ndaangc aqv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv, mbuo za'gengh liouh hnyouv buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, leiz-baaix luoqc wuov hnoi, fai leiz-baaix luoqc hnoi, leiz-baaix luoqc hnoi meih mbuo zungv dungx mauv gong aqv. Maaih deix mienh hnamv Ziouv nyei mienh zoux yaac aanx gong. Maaih deix mienh zoux taux lungh maanz deix, ninh mbuo nzuonx nziouv nyei, nzuonx daaih oix nzoux lui-houx nzox, nzaaux sin, mbenc nyanc mbenc hopv. Oix maaih haaix nyungc gong muonc zoux, mbuo bangh naaic norm hnoi zoux sung mingh. Liuz mbuo haih maaih ziangh hoc mangc sou, mangc Ziouv nyei waac, muangx gaax Ziouv nyei qiex gorngv haaix nyungc. Yie ganh mbenc yie ganh nyei hnyouv weic njang hnoi yie oix mingh zoux dang njang nyei ziux yiem wuov jiu-baang. Maiv zeiz hnamv taux gorngv, yie kouv gau, yie mv maaih ziangh hoc mingh. Njang hnoi haaix dauh gorngv leiz yaac mv hiuv, yie mv oix mingh muangx. Mingh taux mbuo lorz dorngx lorz gorqv buangh jienv m'njormh. Fai maaih deix mienh kungx hnamv jienv gorngv, njang hnoi oix muangx gaax njaaux Ging-Sou nyei mienh njaaux haaix nyungc jauv. Yie oix duqv yietc nyungc kuv waac tengx zuqc yie orn yie nyei hnyouv. Mv baac mv maaih hnyouv mbenc gorngv, yie hnangv haaix nor zoux yie cingx daaih haih mingh orn zuqc mienh nyei hnyouv. Yie oix benx yietc norm dang, yie oix benx yietc ndunh nzauv, dongh waac haih ziux taux mienh hmuangx nyei dorngx, haih mingh laapc zuqc mienh nyei haaix norm dorngx, dongh waac mun nyei dorngx, zueiz nyei dorngx, huv nyei dorngx. Yie oix mingh tengx ninh zorc, tengx ninh nzaaux, bun ninh nzengc daaih, longx daaih. Mbenc mbuo ganh nyei maengc weic mingh tengx mienh. Mv zeiz gorngv la'guaih mv sung mv sangv nyei forqv-forqv nyei mingh taux wuov mingh, oix mingh duqv haaix nyungc. Ih hnoi, leiz-baaix hnoi, yie mingh mangc gaax ih hnoi ninh maaih haaix nyungc bun yie. Maaih haaix dauh haih gorngv joux waac zoux bun yie hnyouv kuh yiem deix fai? Da'faanh mienh gorngv waac dangh mv horpc yie nyei hnyouv, yie maiv oix, yie haiz maiv eix maiv horpc yie nyei hnyouv. O, yie hnyouv za'gengh mun dingc aqv. Yie mv laanh mienh naaiv, mienh gorngv waac bun yie mv benx nor, yie za'gengh hnamv camv, yie ziouc liemh zeih buoz zaux mau, yie ziouc liemh zeih nqorngv mun, nyei hnyouv ziouc liemh zeih mbokc mbokc nyei, yie ziouc liemh zeih ziouc haih cuotv baengc nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih nyei hnyouv hnangv nor hnamv, meih oix zuqc zaah gaax meih nyei hnyouv se maaih Yesu yiem hnyouv nyei fai? Naaiv se meih ganh yiem meih ganh nyei hnyouv. Meih zueiz meih ganh nyei weic, meih zueiz meih ganh nyei eiv, meih zoux hungh. Aav dangh mbuo daaih manc-manc gorngv taux naaiv orqc, mbuo zanc mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Zinh ndaangc zangc mienh nyei ziangh hoc, yie za'gengh dorng jauv gox haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc yie oix zuqc mingh, maaih deix mingh taux zuqc gueic jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh cingx sai mienh, yie maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh yie jaaix gau. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux, weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingx Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dorh ziex Ziouv maaih guangc yie, yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Zinh ndaangc zangc mienh nyei ziangh hoc, yie za'gengh dorng jauv gox haic, gengh maiv maaih njien-youh yietc liuz kouv. Qiemx zuqc sai mienh nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc yaac oix zuqc mingh. Maaih deix mingh taux zuqc gueic jienv tov. Se gorngv yie maiv maaih zinh nyaanh, cingx sai mienh yaac maiv oix tengx, tengx deix longc sai zinh nyei jaaix gauh. Ndongc haaix jaaix maiv haih fiungc zoux, weic zuqc yie benx mienh nyei nouh, zuqc Saadaan zanc-zanc gunv jienv yie. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingv Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dorh ziec Ziouv maaih guangc yie, yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Ih zanc yie zipv duqv Tin-Hungh, yiem yie hnyouv maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh zungv maiv bun yie haih doh naanc jiex jaax. Hnoi-hnoi cingv Ziouv, hnoi-hnoi kaux Ziouv. Laengz zingh Ziouv maaih nqemh yie, dorh ziec Ziouv maaih guangc yie, yie waaic ndongc haaix ninh corc hnamv. Mienh muoz-doic aac, lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo nzengc-nzengc jienh dorh lungh ndiev nyei mienh ei mbuo nyei hnyouv, oix zorqv yietc zungv m'jangc dorn nyunc mbuo nyei eix. Liuz liemh Tin-Hungh mbuo yaac oix zorqv daaih gapv zunv caux m'jangc dorn yietc ndui yiem, bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix mbuo. Oix bun ninh mbuo gorngv waac longx nyei, oix bun ninh mbuo gorngv waac suonc nyei, oix bun ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, zoux daaih bun mbuo njien-youh hnyouv nyei. Se gorngv mbuo haiz joux waac mv benx muangx, mbuo haiz joux waac mienh gorngv daaih ngaengc nyei, mbuo ziouc haiz mv zeiz aqv. Mbuo ziouc liemh zeih nqorngv mun, ziouc cuotv baengc aqv. Naaiv bun cing gorngv meih ganh funx meih ganh zoux hlo, meih ganh zoux da'yietv wuov dauh, meih cingx daaih mv muangx mienh. Se gorngv Tin-Hungh gorngv ninh hnamv meih, ninh korv-lienh meih, ninh oix njoux meih nor, meih ziouc a'hneiv. Mv baac da'faanh haaix zanc Tin-Hungh gorngv, meih mv muangx yie nyei waac, yie oix zuqc dingc meih zuiz. Yie oix zuqc bun meih buangh ganh nyungc sic weic njaaux weic baeng meih nzuonx daaih lorz yie. Mbuo ziouc haiz Tin-Hungh naaic hnyouv mv benx. Tin-Hungh hnyouv waaic haic. Mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc zueiz jienv haiz mienh gorngv Ging-Sou nuqv zuqc mbuo nyei dorngc, nuqv zuqc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc haiz mienh kungx mangc jienv mbuo hemx hnangv. Se gorngv mbuo haiz mienh kungx mangc jienv mbuo hemx, mbuo nyei hnyouv mbuo ziouc mv nyunc, mbuo hnyouv ziouc guon jienv, ziouc maiv oix zipv Ziouv nyei waac. Haaix nyungc meih oix, meih cingx daaih longc, maiv oix meih ziouc mv muangx. Mv nyungc hnyouv se benx fu'jueiv nyei hnyouv. Fu'jueiv naaic nyanc dorngh-kuv ninh oix nyanc, nyanc lai-kuv horpc hnyouv ninh oix nyanc. Se gorngv nyanc ndie tengx ninh, ninh yaac maiv oix nyanc. Nyanc hnaangx, nyanc lai-maeng lai-miev tengx ninh sin zaangc henv, ninh yaac maiv oix nyanc. Haaix nyungc yaac baac ninh haiz kuv ninh nyanc, mv kuv ninh maiv nyanc. Meih benx haaix nyungc domh mienh? Mienh gorngv nyei waac kungx muangx meih muangx. Da'faanh haaix joux waac mienh gorngv zaqc nyei, mienh baav meih, mienh donv meih, meih ziouc maiv nyunc maiv siouc aqv. Naaiv meih se benx fu'jueiv, fu'jueiv mienh nyei hnyouv corc maiv gaengh hlo. Nzunc baav mbuo ganh ziangh haaix zorqv mbuo ganh faaux weic, faaux gu'nguaaic mienh baaih mingh zaangc jienv mbuo ganh mbuo yaac mv hiuv. Nqox gorngv joux mbuo yaac mv duqv. Auv baav joux mbuo yaac maiv muangx. Domh mienh nditv mbuo, mbuo yaac maiv eix. Fu'jueiv maaih haaix nyungc oix mbuox mbuo, donv mbuo, mbuo yaac mv siouc. Mbuo dorh haaix norm dorngx daaih gorngv naaiv mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh? Weic zuqc meih ganh zaangc meih ganh, meih ganh muangx meih ganh nyei waac. Mienh gorngv waac zuqc ei meih oix nyei, maiv ei meih ziouc haiz butv baengc aqv. Se gorngv mbuo dorh Ziouv daaih zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zaangc ninh nor, mienh gorngv daaih norm hoc mbuo haih mun nyei, haiz maiv ei wuov. Mv baac mbuo mv zeiz kungx hnamv taux yie ganh mun. Maaih ziangh hoc mbuo yaac gorngv waac bun mienh mun nyei, mbuo zuqc hnamv mangc gaax, mienh hnangv haaix nor hnamv, mienh nyei hnyouv hnangv deix nor, mienh haiz hnangv haaix nor. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv diuc jauv. Mbuo mv zeiz kungx dorh mbuo ganh daaih zoux da'yietv. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo zoux nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv. Se gorngv mbuo a'nziaauc doic nzaeng jaax, mbuo gorngv mienh mun, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh buatc hnangv haaix nor? Fai mbuo i hmuangv gu'nyuoz maaih dorngx da'hauv, mbuo mv mbuoqc mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo yaac mv oix muangx mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo kungx ngaengc, mbuo kungx zoux ciouv, mbuo hnamv daaih horpc nyei fai? Mbuo ganh zaangc mbuo ganh naaic mbuo yaac mv laengz. Hnangv maaih deix mienh butv ndin, mbuo gorngv ninh mbuo butv ndin, mbuo gorngv ninh mbuo mv nzang, ninh mbuo mv laengz lorqc. Duqv nquin nyei mienh mbuo gorngv ninh mbuo nquin, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv nquin. Zoux dorngc nyei mienh mbuo gorngv ninh mbuo zoux mv horpc, maiv horpc hnangv naaic zoux. Ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo zoux se weic haaix diuc, weic haaix diuc, weic haaix diuc, naaiv weic haaix diuc ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Hnangv naaiv gorngv nyei mienh bun cing gorngv ninh mbuo maiv laengz dorngc. Ninh mbuo maiv laengz nyiemc gorngv ninh mbuo za'gengh zoux dorngc, ninh mbuo gorngv dorngc. Ninh mbuo oix zuqc zorqv ganh dauh baeng ganh dauh daaih caux ninh mbuo juangc jienv, zorqv wuov dauh daaih civ yien, zorqv wuov dauh daaih civ yien. Laaix norm dorngx, laaix mv dauh, laaix mv kang sic, laaix wuov deix waac, laaix wuov kang nyei jauv, yie cingx daaih hnangv nor zoux. Bun cing gorngv, se gorngv yie dorngc, ganh dauh yaac dorngc nyei. Da'faanh yie dorngc, ganh dauh dorngc gauh camv. Da'faanh yie yaac dorngc nor, ganh dauh zungv gauh dorngc yie. Naaiv se mbuo zaangc mbuo ganh zoux zienh nyei mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose mingh mbuox Faalo oc, bungx yie nyei mienh cuotv mingh zaangc yie. Faalo dangv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo mingh, mv bungx ninh mbuo gorngv nqemh ninh mbuo lueic, mingh muangx henh mbienx nyei waac. Mv bungx ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh naaic haaix dauh, zoux hnyungv ga'naaiv yie oix zuqc muangx. Mv muangx ninh mbuo nyei waac. Hungh diex aengx gorngv, meih mbuo naaic lueic haic. Maiv kangv zoux gong, lorz jauv mingh saanx, lorz jauv mingh nziaauc, deix dorh naaiv dorh wuov daaih gorngv, mbuo deix mienh za'gengh lueic haic, aengx jaa bun mbuo zoux gong kouv. Jangx jienv oc, Faalo Hungh se div yietc zungv Saadaan nyei hungh. Ninh oix zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo lueic, zoux bun mbuo maiv oix muangx zien jauv. Haaix zanc muangx Ging-Sou nyei waac mbuo oix njormh. Haaix zanc mingh zoux leiz-baaix mbuo haiz kouv. Haaix zanc mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv haiz laengc zuqc mbuo. Da'faanh mienh caauv lai congx zuqc mbuo, laengc zuqc mbuo, bun cing gorngv mbuo nyei sin maiv sorngx, mbuo nyei sin maaih baengc nyei, fai mbuo hanx gu'nguaaz mbuo sin daaih haiz nyungc qiex. Se gorngv mienh longx mienh yaac gau, mienh haaix dauh yaac haiz caauv lai caauv orv ndaang. Mv baac da'faanh mbuo haiz maiv ndaang, bun cing gorngv maiv zeiz orv dorngc. Naaiv meih mbuo ganh nyei sin zaangc maaih nyungc baav dongh wuov maiv doix diuc nyei jauv. Se gorngv mbuo muangx haiz Ziouv nyei qiex, mbuo yaac haiz laengc nyei, haiz ziouc mv duqv. Naaiv mbuo mv dungx gorngv Ging-Sou gorngv nyei waac hniev haic. Ging-Sou gorngv nyei waac ba'laqc gorngv duqv zaqc haic. Naaiv ninh nyei mienh mangc jienv yie gorngv, gengh zien ninh mv mangc. Ninh mv hiuv duqv meih nyei sic. Ging-Sou hiuv duqv maanc mienh nyei hnyouv. Naaiv ninh gorngv nyei waac haih mingh nzopv zuqc meih, haih mingh mborqv zuqc meih. Naaiv se benx zien leiz. Da'faanh meih haiz mv duqv aqv, mv bun mienh kuatv aqv, mun haic, bun cing gorngv meih ganh maaih zuiz nyei baengc, meih butv jienv zuiz nyei baengc mv baac meih mv hiuv. Meih ganh zaangc jienv meih ganh meih yaac mv hiuv. Da'faanh mbuo haih mbuoqc mv duqv mienh, mv nyunc mienh nyei mienh, mv kangv muangx mienh nyei mienh, jangx jienv naaiv mbuo zaangc mbuo ganh. Ziouv bungx mbuo cuotv daaih weic zaangc ninh, maiv zeiz zaangc mbuo ganh. Bungx mbuo cuotv daaih weic muangx ninh nyei qiex, ei ninh nyei eix, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei ga'qiex, ei mbuo ganh nyei eix. Ziouv bungx meih daaih weic zaangc ninh, mv zeiz zaangc meih ganh. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei Ziouv hnangv haaix nor hnamv, mbuo nyei Ziouv oix hnangv haaix nor zoux, mbuo nyei Ziouv buatc hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mv zaangc Ziouv nyei mienh, mbuo haih muangx Saadaan nyei hungh nyei waac. Mbuo mv zuqc mingh lorqc. Se gorngv mbuo mingh yaac mv dungx mingh go, mbuo yiem naaiv duqv. Tin-Hungh nyei jauv hoqc deix baav gaux aqv, mv zuqc hoqc duqv ndongc naaic camv. Hoqc taux gox yaac buatc zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnoi-hnoi hlorpv jienv Ging-Sou ndapv duqv mienh daic nyei, mv baac daaih buatc hnangv yie mbuo nor, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv gauh yaauc fai gauh butv zoih. Mingh aqv, mingh duqv nyei lorqc, mv dungx dorh mbuo nyei zinh nyaanh mingh. Muangx mienh duqv, maiv zuqc bun, maiv zuqc tengx, maiv zuqc fongc horc, maiv zuqc dapv nyaanh faang. Zoux bun meih mbuo la'nyauv, zoux bun mbuo nyei gong camv, zoux bun mbuo maiv henh, zoux taux mbuo Ndorm muonc nyei gong haaix zanc zoux haiz zoux mv ziangx, haaix zanc zoux yaac zoux mv setv. Oix zuqc mangc jienv nanv jienv gong, zoux bun mbuo mv maaih qangx muangx Ziouv nyei waac, zoux bun mbuo mv maaih qangx oix mingh caux mienh gapv zunv hoqc Ziouv nyei jauv, zoux bun mbuo hnamv daaih, yie hiuv nyei, hoqc daaih camv aqv. Mv dauh gorngv naaiv daaih dongh deix jauv hnangv lorqc. Mv dauh njaaux daaih leih mv dauh mv go nyei. Mv dauh gorngv caux wuov dauh gorngv fih hnangv nyei. Yie yaac hiuv nyei, yie yaac haih njaaux nyei. Yie mv zuqc muangx mienh. Da'faanh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv bun cing gorngv mbuo zaangc jienv mbuo ganh nyei. Mbuo zaangc jienv mbuo ganh nyei cong-mengh, zaangc jienv mbuo ganh nyei wuonh zaang, mbuo ziouc mv bungx nqoi, mbuo yaac mv bungx guangc, zoux bun mbuo maiv maaih hnyouv ngorc, mv maaih hnyouv nqaatv oix mingh zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv liuz ninh mv dungx zaangc ganh dauh aqv. Mv baac mbuo zaangc jienv mbuo ganh liuz dorh ninh daaih zaangc diqv dien. Horpc nyei jauv haiz buangv eix nyei mbuo ziouc zoux. Maiv horpc nyei, maiv horpc mbuo nyei eix, maiv horpc mbuo nyei hnyouv, yie ziouc simv nqoi. Naaiv bun cing gorngv meih ganh zoux gauh hlo jiex. Hnangv naaic tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih caeqv duqv cuotv gorngv, yie zaangc jienv naaiv se zaangc haaix dauh? Zaangc yie ganh. Da'baav mienh zaangc mbuo nyei fu'jueiv, hnamv gau fu'jueiv siangx maiv haih mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv, siangx maiv haih mingh zoux Ziouv nyei gong, siangx maiv haih mingh caux jienv mienh liuc leiz jiu-baang nyei gong weic zuqc mbuo zaangc mbuo nyei fu'jueiv. Hnamv gau jiex ndaangc mingh, maiv doic bungx guangc, maiv doic bun mienh kuatv, nanv mbapv zietc nyei. Naaiv mbuo zaangc mbuo nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh tipv qaqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv, Ziouv Yesu, yie daaih benx baamh mienh, yietc zungv njang-laangc buangh jienv wuov tin-dorngh. Yie daaih njoux mbuo lungh ndiev nyei maanc mienh, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv njoux en. Yietc zungv zuiz-mienh jangx zuqc lorz Njoux Ziouv, ninh ganh nduqc dauh haih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh dauh Ziouv. Ninh daaih lorz njoux dingh laaih wuov deix. Njoux Ziouv Yesu, ninh daaih lorz njoux zuangx mienh. Haaix dauh maaih sienx ganh goiv hnyouv sienx, Njoux Ziouv maiv guangc, Ziouv oix dorh njaaux meih. Kungx zoux hnyouv ngaengc, goiv hnyouv ganh Ziouv. Yietc zungv gorx-youz se gorngv mbuo sienx liuz, kuonx hnyouv nyei sin fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux mbuox Ziouv, Ziouv haih tengx mbenc sung, sienx longx Tin-Hungh haih duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.